Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир иртсе пыракан эрнери чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем патне тепӗр хут таврӑнатпӑр. Шупашкартан ҫурҫӗр ункинче вырнаҫнӑ Мурманск хулине ҫитме 2300 ҫухрӑм. Аякра вырнаҫни икӗ региона туслӑ пулма пачах та чӑрмантармасть. Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци икӗ кун Мурманскра пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ регион губернаторӗн ҫумӗпе Алексей Тюкавинпа ӗҫлӗ килӗшӳсем алӑ пусрӗ. Икӗ ен делегацийӗ суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Мурманск облаҫӗнче пулнӑ май республика делегацийӗ Полярный хулине те ҫитсе килчӗ. Кунта 70 чӑваш каччи ҫар тивӗҫне пурнӑҫлать. Чӑваш Республикин ӗҫлӗ ушкӑнӗнче наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Тӗплӗнрех Анастасия Алангина каласа кӑтартать. Мурманск тӑрӑхӗнче 4 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Йӑхташӑмӑрсен культура автономийӗ 20 ҫул каялла чӑмӑртанӑ. Ҫавӑнтанпа Чӑваш Республикипе Мурманск хушшинче ӗҫлӗ хутшӑнусем ҫирӗпленсех пынӑ. Пӗлтӗр суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 60 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Хальхи вӑхӑтра Мурманскра ҫутӑ тата ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑма ҫӗнетесшӗн. Унта Чӑваш Енри предприятисенче туса кӑларакан электротехника хатӗрӗсемпе усӑ курасшӑн. Республикӑри бизнесменсене ҫурҫӗрти ӗҫтешсем Мурманскра кӗркунне иртекен тӗрлӗ халӑхсем хушшинчи ӗҫлӗ эрнене килсе курма чӗнчӗҫ. Чӑвашсен йӑли-йӗркине сарас тесе Мурманск облаҫӗнче ентешӗмӗрсен Чӑваш Ен пӗрлешӗвӗ хастар ӗҫлет. Вӗсем тӗрлӗ хуласемпе ҫар базисене тӑтӑшах концертсемпе тухса ҫӳреҫҫӗ. Алексей Тюкавин пӗрлешӳ хастарӗсем Мурманскшӑн пур енлӗ тӑрӑшнине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев Ҫурҫӗрти регионпа пур енлӗ хутшӑнса ӗҫлеме хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗ. Полярный хупӑ хула. Кунта Кола флотилийӗ вырнаҫнӑ, ҫавӑнпа ытларах ҫар ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ. Хулана вара кирек кама кӗртмеҫҫӗ. Республика делегацийӗ тин ҫеҫ ҫар вахтинчен таврӑннӑ Владикавказ шыв айӗнчи кимме кӗрсе курма пултарчӗ. Кун пек кимӗпе тинӗсри ҫар базисене хӳтӗлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ун хыҫҫӑн Михаил Игнатьев ертсе пыракан ушкӑн пуҫне хунӑ ҫар морякӗсене асӑнса чечек ҫыххи хучӗ. Чӑваш Енри ҫӗре яхӑн салтак Кузнецов адмирал авианосец ҫинче ҫар тивӗҫне пурнӑҫлать. Унсӑр пуҫне Ҫурҫӗр флотне ядрин минӑсене пӗтерекен карап кӗрет. 16 ҫул ӑна Етӗрне хула администрацийӗ хӑй хӳттине илнӗ. Кунта ҫар тивӗҫне контракт мелӗпе пурнӑҫлакан Сергей Тимофеев тӗп старшина та Етӗрнере ҫуралса ӳснӗ. Кунта 12-мӗш ҫул вӑл. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Колосов матрос вара ҫарта виҫҫӗмӗш ҫул. Ентешсем яланах пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Кола флотилийӗн командующийӗ Олег Голубев вице-адмирал чӑваш салтакӗсемпе мухтанине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев ҫар ретӗнче тӑракан салтаксем пирки республика манманнине, вӗсене малашне те хавхалантарса пыма хатӗррине пӗлтерчӗ. Мурманскри тӗлпулусем ҫинчен эпир хамӑрӑн паянхи кӑларӑмра татах каласа кӑтартӑпӑр-ха. Халӗ вара Мускава ҫитсе килер. Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе шӗкӗр хулара пулчӗ. Сколковӑри ертӳҫӗсем хатӗрлекен шкулта монохуласене аталантарас тӗлӗшпе ирттернӗ вӗрентӗве хутшӑнчӗ. Чи лайӑх тӗслӗхсем Чӑваш Ен опычӗ темӑпа тухса калаҫрӗ. Республикӑра пурӑнакан кашни пиллӗкмӗш ҫын монохуласенче тӗпленнӗ. Сколково шкулӗн тата суту-илӳпе промышленность палатин эксперчӗ пулнӑ май Михаил Игнатьев Чӑваш Ен пӗтӗмӗшле тата уйрӑм хуласен аталанӑвӗпе паллаштарчӗ. Надежда Яковлева корреспондента сӑмах. Сколково шкулӗнче монохуласен аталанӑвӗпе ӗҫлекен командӑсен вӗренӗвӗ иртет халӗ. Тӗрлӗ регионтан килнӗ ушкӑнсен йышӗнче администраци ӗҫченӗсем, депутатсем, бизнесменсем. Михаил Игнатьев чи лайӑх тӗслӗхсем Чӑваш Ен опычӗ темӑпа тухса калаҫрӗ. Республикӑра пилӗк монохула пулнине пӗлтерчӗ вӑл. Унта халӑхӑн 20 проценчӗ тӗпленнӗ. Патшалӑх программисене хутшӑнса ҫичӗ ҫул каялла унти экономикӑна улӑштарма пуҫланӑ. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкарта строительство материалӗсем тӑвакан завод, хӗвел модулӗсем, ваннӑсем кӑларакан производствӑсем уҫнӑ. Ҫапла майпа ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Вӗрентӗве пухӑннисем Шупашкар илемлӗ те хӑтлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ, инфратытӑма мӗнле майпа аталантарнипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех республикӑра бизнеса пысӑк тимлӗх уйӑрнине те палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, чӗртавар ҫинче никӗсленмен экономикӑна пысӑк технологисем туртса кӑларма пултараҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ вара бизнесменсене аталанма, эппин пӗтӗмӗшле республика экономикине хӑпартма пулӑшать. Бизнеса хывнӑ укҫа вара налук пулса яланах каялла таврӑнать. Аса илтеретпӗр, промышленноҫ фондпа. бюджетне республика пӗр миллиард ҫурӑ хывнӑ. Ку Раҫҫейри чи пысӑк кӑтарту. Малалла ку темӑна ҫӗршыври суту-илӳпе промышленноҫ палатинче тӑсрӗҫ. Кунта суту-илӳ палатин регионти уйрӑмӗсем патшалӑх программисене мӗнле хутшӑннине тишкерчӗҫ. Михаил Игнатьев паян республикӑра уйрӑм ҫын тытса тӑракан 50 000 предприяти ӗҫленине палӑртрӗ. Халӑхӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ вӗсем патӗнче ӗҫлет. Налуксен 12 процентне бизнес тӳлет. Пӗлтӗр пулӑшу калӑпӑшӗ 2 миллиард та 600 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫак хисеп малашне те чакмӗ. Влаҫ органӗсем предпринимательсене пырса тивекен улшӑнусене пурнӑҫа кӗртиччен бизнесменсен пӗрлешӗвӗпе канашланине, суту-илӳ палатин хастарӗсем правительствӑн 30-а яхӑн комиссийӗн ӗҫне хутшӑннине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Кӑҫалхи икӗ уйӑхра Чӑваш Енри промышленность производствин калӑпӑшӗ 6% ытла ӳснӗ. Предприятисем 25 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 7% ытларах. Республикӑри 12 предприяти импорта улӑштарас енӗпе ӗҫлет. Халӗ 30 миллиард тенкӗлӗх 34 проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри «Хӗвел» заводра. Кунта производствӑна ҫӗнетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне химпром никӗсӗ ҫинче кальци гипохлоричӗ кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Халиччен ӑна ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килнӗ. Малашне вара 60 процентне Шупашкарта кӑларма пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫлансан республикӑра 2000 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Бюджета ӳстермелли майсем татах муниципалитетсем ҫӗр тата пурлӑх налукне тата тара панӑшӑн укҫа пуҫтарса ҫитереймеҫҫӗ. Республикӑри икӗ предприяти ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлемест. Пӗрремӗш типографи панкрута тухнӑ. Пурлӑха сутнӑ хыҫҫӑн шалу тӳлесе татӗҫ. Шупашкарти водоканал та ӗҫлекенсем умӗнче парӑма кӗрсе кайнӑ. Ку тасатакан хатӗрсем тунипе ҫыхӑннӑ пулнӑ. Халӗ ӗҫ укҫи тӳлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Чӑвашавтотранс тӗлӗшпе лару-тӑрӑва тепӗр хут тишкерчӗҫ. Кивҫенсем предприяти ертӳҫисем явапсӑр пулнипе пуҫтарӑнса кайнӑ. 430 автобусран ҫурри ҫеҫ рейса тухать паян. Чи тупӑшлисене вара уйрӑм ҫынсен аллине панӑ. Ӗҫ ҫуккине пӑхмасӑр никама та административлӑ отпуска яман. Халӗ кунта ҫӗнӗ ертӳҫӗ тупас тӗллевпе конкурс ирттереҫҫӗ. Ун ытлашши пурлӑха сутса ҫӗртме уйӑхӗччен шалу кивҫенне тӳлесе татмалла, предприятине тухӑҫлӑ ӗҫлеттермелле. Штата чакарма тивсен патшалӑх вӗсене хушма пӗлӳ парса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тупса пама хатӗр. Паян вакансисем ҫителӗклӗ. Кӑҫал республикӑра 630 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тумалла. Ытларах пайӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче. Халӗ 149 ҫурт тума пуҫланӑ. 9500 ҫын пая кӗрсе хваттер тӑвать. Сакӑр ҫурт йывӑррӑн ҫӗкленет. Вӗсене СУОР, Алса тата Победа компанисем хӑпартаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче уйрӑмах Шупашкарта ҫурт-йӗр тӑвасси чакнӑ. Ҫакна хваттерсем япӑх сутӑннипе сӑлтавлаҫҫӗ. Апла пулин те кӑҫалхи кӑтартусем пӗлтӗрхи шайрах пуласса шанаҫҫӗ. Чикӗ леш енчен апат-ҫимӗҫ кӳрсе килме чарнӑ май ӑна хамӑр патра туса илесси пирки ытларах та ытларах калаҫаҫҫӗ. Калаҫаҫҫӗ кӑна та мар, ӗҫӗсем те курӑмлӑ. Пахча-ҫимӗҫ ӳстермелли ҫӗнӗ йышши теплицӑсем тӑвассине Шупашкарта пӗтӗм ҫӗршывран килнӗ аграрисем сӳтсе яврӗҫ. Юлашки ҫулсенче ҫӗршывра ҫулталӑкӗпех ӗҫлеме пултаракан теплицӑсем ытларах уҫӑлнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Урӑх ҫӗршывсенчен хӑяр-помидора калӑпӑр халӗ икӗ хут сахалрах кӳрсе килеҫҫӗ. Апла пулин те хальлӗхе пахча-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ тесе калаймӑн. Анчах хӳтӗ ҫӗр ҫинче апат-ҫимӗҫе ӳстерме ҫӑмӑл мар. Теплицӑна лартма тӳрӗ вырӑн, калчасене шӑварма таса шыв, пахча-ҫимӗҫе ӳстерме пӗлекен ҫынсем кирлӗ. Банксенчен те производствӑна аталантарма укҫа-тенкӗ илме ҫӑмӑлах мар. Аграрисем ку енӗпе патшалӑх программисем уҫӑмлӑрах пуласса кӗтеҫҫӗ. Экологи ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап пуҫтаракан вырӑнсене тирпейлесе ҫӗнетме палӑртнӑ. Уй-хирти ҫурхи ӗҫсене хатӗрленесси, кӑҫал хута ямалли ҫӗнӗ объектсем тата ытти ыйтусене Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Хысна укҫипе тӗллевлӗ те тӗрӗс усӑ кураҫҫӗ. Халӑхран пытармасӑр кашни тенкине мӗне валли усӑ курнине пӗлтерсе. Чӑваш Республики пӗлтӗр бюджет уҫӑлӑхӗн рейтингӗнче 46-мӗш вырӑнтан 16-мӗшне хӑпарнӑ. Пӗтӗмӗшле вара пӗлтӗрхи хысна калӑпӑшӗ 48 миллиардпа танлашнӑ. Вӗсенчен вӗрентӗве кӑна 15 миллиард ытла уйӑрнӑ. Вӑл шутра ача пахчисемпе шкулсене юсама тата ҫӗнӗрен хӑпартма. Маунтинбайк центрне хӑпартма 104, Олимпийский стадиона тӗпрен юсама 116 миллион тенкӗ тӑкакланӑ, терӗ финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтӗрхи бюджета мӗнле пурнӑҫлани пирки пӗлтернӗ май. Кӑҫал вара Чӑваш Енре онкологи центрне хута ярасшӑн. Ҫакна республикӑн сывлӑх сыхлавӗнче тунӑ пысӑк ҫитӗнӗвӗсемпе ҫыхӑнтармалла. Чӑваш Енри сыватмӑшсенче сипленессишӗн кӳршӗллӗ Чӗмпӗр, Тутарстан, Мари, Чулхула тӑрӑхӗсенчен ятарласа килекенсен шучӗ 10 хут ӳснӗ. Вӗсем ытларах кардиологи енӗпе, онкологи енӗпе, травматологи енӗпе, офтальмологи енӗпе килеҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл пирӗн медицина питӗ аталанса пынине ҫирӗплетет. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗн тивӗҫне хӑй ҫине нумаях пулмасть илнӗ Владимир Иванов вара кӑҫал 37 ҫул-йӗр объектне йӗркене кӗртмеллине пӗлтерчӗ. Уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене пырса тивӗ ку. Уйӑрнӑ укҫаран республика тӳпи 83 миллионпа, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсен тӳпи 4 миллионпа танлашать. Ҫур акие пуҫӑниччен акмалли вӑрлӑха хатӗрлессипе Вӑрнар, Муркаш, Елчӗк районӗсем малта пыраҫҫӗ. Трактор, культиватор тата сеялкӑсенче ытларахӑшне кӗркуннех юсаса хунӑ. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсемпе усӑ курас текен ҫӗр ӗҫченӗсем валли пӗтӗмпе 74 миллион та 300 пин уйӑрнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Марина Загребаева вӗсенчен 31-шне хута янине палӑртрӗ. Ҫур акипе пӗрлех Питукассинчи ҫӳп-ҫап купине рекультивацилеме тытӑнӗҫ. Ӑна валли 122 миллион уйӑрнӑ. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗ юнкун иртрӗ. Кӗҫнерни кун вара правительство йышӗнче улшӑнусем пулчӗҫ. Сывлӑх сыхлав министрӗн пуканне Владимир Викторов йышӑнчӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Медицинӑра эсир 25 ҫул ӗҫлетӗр, общество ӗҫӗнче те депутат пулнӑ май та эсир хӑвӑра сумлӑ та хастар кӑтартрӑр, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Владимир Викторов та Чӑваш Ен ырлӑхӗшӗн, аталанӑвӗшӗн ӗҫлеме хатӗр терӗ. Ҫӗнӗ министр 2005-мӗш ҫултанпа ҫак кунчченех Шупашкарти стоматологи поликлиникин тӗп тухтӑрӗ пулнӑ. Шӑл тухтӑрӗсен ассоциацине республикӑри ашшӗсен канашне ертсе пырать. Правительствӑри тепӗр ҫӗнӗ ҫын Сергей Вязовский. Вӑл патшалӑх техника надзорӗн пуҫлӑхӗн пуканне йышӑнчӗ. Халиччен Вязовский Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацин ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ. Михаил Игнатьев паян регистрацилемен техника чылай пулнине, ӑна пула инкек сиксе тухнӑ тӗслӗхсем пулнине асӑнчӗ. Ку енӗпе йӗрке тума ыйтрӗ. Сергей Вязовский администрацире пухнӑ опытпа туллин усӑ курма шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗнче те улшӑнусем пур. Шалти политика управленийӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ Лариса Арсентьева халӗ ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн ҫумӗ. Ун вырӑнне вара Николай Каргин йышӑнчӗ. Николай Юрьевич халиччен те влаҫ органӗсенче тӑрӑшнӑ, юлашки ӗҫ вырӑнӗ Шупашкар администрацийӗ. Унта вӑл муниципалитет тӗрӗслевӗн управленине ертсе пынӑ. Николай Каргина ҫӗнӗ ҫын тесе калама ҫук. Вӑл системӑра пӗрремӗш кун ӗҫлемест. Вӑл тӗрлӗ тӗрлӗ руководящий ӗҫле вырӑнта ӗҫленӗ хальхи вӑхӑтра. Эпир шутланӑ тӑрӑх Чӑваш национальный фрончӗ региональное отделение ҫӗнӗ ҫынпа вӑл ҫак ҫӗнӗ должноҫре йӗркеллех ӗҫлетпӗр пуль тесе шутлама тӑрӑшатпӑр. Николай Юрьевич ҫӗнӗ должноҫа ларни ман шутпа вӑл лайӑх пулӑм, мӗншӗн тесен вӑл питӗ опытлӑ ҫын, власть структуринче нумай ӗҫлесе курнӑ. Унсӑр пуҫсӑр питӗ лайӑх вӑл хула администрацийӗнче те ӗҫлесе курнӑ. Вот ҫын хӑй ҫавӑн пек мӗнле калатпӑр, пӗр утӑм тепӗр утӑм туса пыни вӑл хӑйӗн опычӗ пур, ҫынсене вӑл питӗ лайӑх пӗлет. Тата эп унпа ӗҫлесе курнӑ пӗрле, вӑл питӗ тимлӗ итлеме пултарать, яланах пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа эп шутлап, вӑл вырӑнта лайӑх ӗҫлет тесе. Пӗрисене клуб кирлӗ, теприсен футбол уйӗ ҫук. Россия Президенчӗн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче Михаил Игнатьев халӑха хумхантаракан ыйтусемпе йышӑнчӗ. Тӗлпулура пирӗн корреспондент Татьяна Раевская та пулчӗ. Президенчӗ. Николай Нурсов Шупашкара Патӑрьел салинчен килнӗ. Вӑл тӑрӑхра пурӑнакансем спортпа туслӑ пулнине пӗлтерчӗ. Ачасем те, аслӑраххисем те уйрӑмах футбол вӑййине кӑмӑллаҫҫӗ-мӗн. Футбол федерацийӗ те пур. Анчах та пысӑк ҫитӗнӳсем тума ҫамрӑк спортсменсем ӑнтӑлни ҫителӗксӗр, вӑйӑ лапамӗ ҫук вӗсен. Ҫӑвӗпе ачасем футбол пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кун эрнере виҫҫӗ. Каҫхине улттӑра ҫулла, даже ҫиччӗре те пуҫлатпӑр эпир. Ну, второй школӑн площадкинче, мини-футбольный площадкинче ҫиччӗне ҫиччӗн, улттӑна улттӑн, пиллӗкӗне пиллӗкӗн ылмашса вылятпӑр 25-30 ача. Ҫиччӗ нумай пухӑнни миҫе ҫын ҫитет? Ну, ҫав 30-35 ача та пуҫтарӑнать. Ну, пуҫтарӑннинче кӑна мар, унта черет кӗтсе илмелле каллех. Пӗри выляса тухса ӳкет, тепри кӗрет, тепри кӗрет, тепри кӗрет. А пысӑк площадка пулсан темиҫе площадкӑпа выляма пулать. Искусствӑллӑ курӑк сарнӑ стадион тума 1 миллион та 600 пин тенкӗ кирлӗ. Хутсене хатӗрленӗ, проект тунӑ, экспертиза ирттернӗ. Михаил Игнатьев район ҫыннисене май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Укҫа-тенкӗ ҫитменнине тупса пӗтерсе хӗлле лариччен, вот сентябрь уйӑхӗнче или пӗрремӗш сентябрьччен лайӑх пулсассӑн, хутӑ ярсассӑн питӗ кӑмӑла пулать. Рима Васильева Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче пурӑнать. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе вырӑнти культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ, халӗ тивӗҫлӗ канура. Апла пулин те общество ӗҫне хастар хутшӑнать. Кунта вӑл ял ҫыннисене пӑшӑрхантаракан ыйтупа килнӗ. Кипеч ялӗнче хӑтлӑ культура ҫурчӗ ҫук. Вечне дискече клуба. Ҫамрӑксем те пиедаҫ ташна хӗс тӳрем давай спартак мӗнрех кайса калать-ха, мӗнпӗр тесе ҫав ҫамрӑксен ыйтӑвӗпе, ҫавсен пуҫарӑвӗпе килтӗм-ха ӗнтӗ. Ҫав клуба ҫӗнетес тепӗн пулӑшма ыйтатӑп вӗсемпе. Кружоксем те пур унта пирӗн, спортивный вӑйӑсем шкулта иртеҫҫӗ пирӗн. Михаил Игнатьев республикӑра пӗтӗмпе 25 ҫӗнӗ клуб тума палӑртнине пӗлтерчӗ. Вӗсенчен пӗри шӑпах Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче пулӗ. Ӑна хута ярсан хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен ҫӗнӗ йышши клуба харӑсах 130 ытла ҫын вырнаҫма пултарӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, строительство ӗҫӗсем кӑҫалхи тӑваттӑмӗш кварталта вӗҫленмелле. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пурӑнакансене вара ҫул ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Район центрӗнчен Алтышевӑна ҫитме Чернушамин. Шӑтӑк-путӑка пула юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра автомобильпе иртсе ҫӳреме йывӑр. Михаил Игнатьев ҫак ҫула туса ҫитерме укҫа уйӑрассине пӗлтерчӗ. Районсемпе ялсенчи лару-тӑрупа тӗплӗнрех паллашас тесе эпир Вӑрмар тӑрӑхне ҫитсе килтӗмӗр. Ҫӗршыв аталанӑвӗ тӑван килтен, ҫуралнӑ ялтан, районтан, регионтан пуҫланнине Энӗшпуҫ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Вӗсен пуҫарулӑхне вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗнче ӗҫлекенсем те ырлаҫҫӗ, пулӑшсах пыраҫҫӗ. Паян Энӗшпуҫ ял тӑрӑхне тӑватӑ ял кӗрет. Вӗсенче пӗтӗмпе 1500 ҫын пурӑнать. Пур ӗҫе те пӗрле килӗштерсе тума хӑнӑхнӑ вӗсем. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗн те аякра тӑрас йӑла ҫук. Кирек мӗнле ӗҫ пуҫласан та пуҫарулӑх кӑтартма васкаҫҫӗ вӗсем. Хамӑр ӗҫрен те пӗр ытларах халӑхпа ӗҫлес тесе тӑрӑшатпӑр. Пирӗн старостӑсем общественный ӗҫсенче хутшӑнакан ҫынсем нумай, депутатсем хамӑр пӗрле ӗҫлесе пыратпӑр. Вӗсен активлӑхне пула хамӑр ӗҫсене пӗр юлашки вӑхӑтра туса пыни пирӗн курӑнса тӑрать. Энӗшпуҫӗнче пушар сӳнтерекенсен постне туса хунӑранпа тӗслӗхрен кӑҫал 88 ҫул ҫитнӗ. Чӑваш Енри чи аслисенчен пӗри шутланать вӑл. Пушара хирӗҫ кӗрешессипе энӗшпуҫсем паян та палӑрса тӑраҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла кунта пушар хуралне те йӗркеленӗ. Ҫулсерен халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса энӗшпуҫсем малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче 2009 ҫулта уҫӑлчӗ офис врача общей практики тата ытти ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ тирпей-илем кӗртес тесе те пӗр халӑхпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Ӗҫлекен ҫынсен ахаль ларма вӑхӑт ҫук. Татса паман ыйтусем те чылай-ха. Ҫитес вӑхӑтра 150 вырӑнлӑх культура ҫуртне хута ямалла, шыв ыйтӑвне татса памалла, ҫулсене ҫӗнетмелле. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ порталӗн ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Документсене килтен тухмасӑрах интернет урлӑ кирлӗ вырӑна ҫитерме май пуррине чылайӑшӗ пӗлет, хаклать. Ӗҫ вӑхӑтне ҫухатмасӑр, черетсенче тӑмасӑр пурнӑҫри кирек епле пулӑма та саккунпа килӗшӳллӗн йӗркелеме пулать-ҫке. Ача пахчине черете тӑмалла-и, тухтӑр патне ҫырӑнмалла-и, ҫурт-йӗрпе ҫӗре харпӑрлӑха йышӑнмалла-и, пӗтӗмпе 62 тӗрлӗрен ыйтӑва электронлӑ майпа татса пама пулать халь. Влаҫ органӗсен ӗҫне информаци технологийӗсене кӗртессипе ӗҫлекен комиссире ҫакнашкал электронлӑ ҫӑмӑллӑхсене халӑхра ытларах сарасси пирки калаҫрӗҫ. Халь паянхи куна чӑнах та пирӗн халӑх шайӗ 69%. Раҫҫейре пӗтӗм Раҫҫейпе илес пулсассӑн вӑл эпир виҫҫӗмӗш вырӑнта. Тутарсем, ун хыҫҫӑн Ханты-Мансийский автономный округӗ, ун хыҫҫӑн эпир. Ҫын килте ларсах ҫак порталпа усӑ курсассӑн тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсем илме пултарать. Ку, паллах, питӗ лайӑх япала. Пилӗк ҫул каялла хута янӑ ансат мелпе усӑ куракансен йышӗ ытларах та пулма пултарӗччӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем яваплӑрах пулнӑ пулсан. Калӑпӑр, Канаш, Каҫал, Муркаш, Шӑмӑршӑ районӗсем кадастрпа ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене вӑхӑтра хурав памаҫҫӗ. Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем вара документсене хӑвӑрт та тӗрӗс йӗркелеме пултараҫҫӗ. Кунти администраци ӗҫченӗсем ведомствӑсем усӑ куракан ятарлӑ электронлӑ системӑпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Вӑхӑта перекетлекенсемшӗн ку пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсене кирлӗ документсемпе кӗске вӑхӑтра тивӗҫтерейменнисене явап тыттарассипе хӑмсарчӗҫ. Икӗ кунра хурав парайман влаҫ тытӑмӗсене 3000-тен пуҫласа 5000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултарӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 72 ҫул ҫитет. Йӗркелӳ комитечӗ уяв программипе паллаштарчӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ халӑхшӑн чи сӑваплӑ уявсенчен пӗри. Хаяр тытӑҫура туптаннӑ ҫӗнтерӗве халалланӑ уяв яланхиллех сумлӑ иртмелле. Май уйӑхӗнче вӑрҫӑра тӑкӑннӑ юнпа тӗтӗм тӗсне палӑртакан Георги хӑйӑвӗсене салатӗҫ. Ветерансен тивлечӗпе тӑнӑҫра ҫитӗнекен ҫамрӑк ӑру парада тухӗ. Тата Шупашкар урамӗсем тӑрӑх вилӗмсӗр полк утса иртӗ. Хуласемпе ялсене ятарлӑ баннерсем илемлетӗҫ. Пурте ҫакӑ вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ тата республикӑра пурӑнакан 18,5 ветерана сума суни пулать. Правительство ертӳҫи Иван Моторин уяв мероприятисене ҫӳллӗ шайра ирттермеллине тепӗр хут пусарсах каларӗ. Вӗрентӳ ҫулӗ вӗҫлениччен тепӗр икӗ уйӑх юлчӗ. Ачасен канӑвӗ пирки халех шутлама вӑхӑт. Лагерьсене кайма хӑҫан заявленисем йышӑнма пуҫлӗҫ? Миҫе пин ача сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Кӑҫал ҫулла республикӑра пурӑнакан 100 000 ача лагерьсенче сывлӑха ҫирӗплетме пултарӗ. Путевка илме заявленисене ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен йышӑнма пуҫлӗҫ. Путевка хакӗ 13 700 тенкӗпе танлашӗ. Пӗлтӗрхинчен 500 тенкӗ хаклӑрах. Апла пулин те ҫӑмӑллӑхсем сыхланса юлӗҫ. Вӗсемпе сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, тӑлӑх тата ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ ачасем унсӑр пуҫне нумай ачаллӑ ҫемьесем усӑ курма пултарӗҫ. Путевкӑсене электронлӑ мелпе илме май пулӗ. Ҫак тӗллевпе вӗрентӳ управленийӗнче муниципаллӑ оператор ӗҫлет. Кану лагерӗсенче 21 тата 10 кунлӑх сменӑсем ӗҫлӗҫ. Сменӑсем профильлӗ пулӗҫ. «Березка» лагерьте пӗрремӗш сменӑра акӑ ачасене акӑлчан чӗлхине вӗрентес шухӑшлӑ. Ку тӗллевпе педагогика университетӗнчи ют чӗлхе факультетӗнче вӗренекен студентсене явӑҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫуллахи вӑхӑтра ачасем ташӑ, сцена, ӳнер ӑсталӑхне алла илме пултарӗҫ. «Бригантина» лагерьте вара сменӑсене экологи ҫулталӑкӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫулла ҫывхарнӑ май Шупашкарта та, республикӑри ытти хулапа ял та туристсене кӗтсе илме хатӗрленет. Тавралӑха хӑтлӑх, тирпей-илем кӗртмелле, ытти регионсемпе тата ҫӗршывсемпе туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелемелле. Тутарпа Чӑваш Республикисем ку енӗпе пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Республика туристсемшӗн илӗртӳллӗ пултӑр тесен чылай ӗҫлемелле-ха. Ӑшӑ тинӗссемпе патвар тусем ҫук пулсан хӑнасене ҫутҫанталӑк илемӗпе тарават кӑмӑлпа савӑнтарма пӗлмелле. Анлӑ Атӑл, капӑр хирсем, хӑйне евӗрлӗ йӑла-йӗркепе пуян та пултаруллӑ халӑх, ҫакӑ пирӗн пуянлӑх. Паянхи тӗлпулура Хусантан килнӗ хӑнасем ҫакна тӳрех туйса илме пултарчӗҫ. Шупашкарти илемлӗ вырӑнсемпе паллашнисӗр пуҫне Хусансем турист компанийӗсен ертӳҫисемпе те тӗл пулчӗҫ. Хуҫасемпе хӑнасем пӗр-пӗрне ҫуллахи туризм программипе паллаштарчӗҫ, кӑсӑклӑ шухӑш-тӗллевсене уҫӑмлатса пачӗҫ, малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме килӗшсе алӑ пусрӗҫ. Ҫыравҫӑсен йышӗ ӳсет. Анчах литература журналӗсенче пичетленекенсем сахаллансах пыраҫҫӗ. Тиражӗ чакнӑ май вӗсене электронлӑ мелпе ҫеҫ кӑларма май пулать тесе шухӑшлаҫ хӑш-пӗрисем. Кун пирки Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ вӗсем. Чӑваш Енри калем ӑстисем хальхи проза, поэзи, публицистика, ача-пӑча литератури еплерех аталанни пирки калаҫрӗҫ. Ларӑва пухӑннисем иртнӗ ҫул ҫыракансен йышӗ нумайланнине, хайлавсен шайӗ ӳснине палӑртрӗҫ. Ачасем валли ҫеҫ 16 кӗнеке тухнӑ. Николай Максимов ҫырнӑ «Шурӑ акӑш ҫулӗ» романне писательсем те уйрӑммӑн палӑртаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелли сахал мар. Хут ҫинче тухса тӑракан литература журналӗсем чакаҫҫӗ. Вӗсенче пичетленекенсем сахал. Лик тата Капкӑн журнал электронлӑ мелпе ҫеҫ тухма пуҫлаҫҫӗ. Василий Кошкин-Кервен пӗлтернӗ тӑрӑх, Тӑван Атӑл журнала та кӑларса тӑма йывӑр. Унсӑр пуҫне чӑвашларан вырӑсла куҫарнӑ кӗнекесене сармалла. 2017 ҫулта каллех эпир хамӑр тӗллевсене тытса малалла та ӗҫлесшӗн, халӑх патне тухса ҫӳресшӗн. Унсӑр пуҫне эпир хамӑр ӗҫленӗ ӗҫ-хӗле Мускав шайне кӑтартасшӑн. Ку енӗпе эпир йӗркелеме тытӑннӑ. Литературная газета хаҫатра пирӗн материалсем Чӑваш Енре мӗн пулса иртет культура ыйтӑвӗсемпе, ҫав вӑхӑтра литературӑпа пӗтӗмпе эпир вӗсемпе ҫыхӑну тытса малашне тата та вӑйлӑрах ӗҫлеме тытӑнатпӑр литература газета хаҫатпа. Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗ пӗлтӗр пуҫарнӑ проектсенчен пӗри паянхи ҫыравҫӑсен сӑнарӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна литературӑра тӑрӑшакансен пултарулӑхӗпе ытларах кӑсӑклантарса ярас тӗллевпе йӗркеленӗ. Конкурса хутшӑнакансен юратнӑ ҫыравҫӑ сӑнне ӳкерсе ярса памалла пулнӑ. 116 ӳкерчӗк килнӗ. Конкурса виҫӗ ҫулхи шӑпӑрлансенчен пуҫласа 70 ҫулхи вулакансем таран хутшӑннӑ. Пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче культура ӗҫченӗсен кунӗ. Ҫитес тунти кун вара театр кунӗ. Районсемпе хуласенче ҫак уявсене халалланӑ ӗҫ-пуҫ чылай пулса иртет. Комсомольски районӗн хаҫачӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Каҫал енче халӑх театрӗсемпе драма кружокӗсен фестивалӗ иртнӗ. Яланах театр конкурс-фестивале каҫалсемпе кӳршӗллӗ Патӑрьел, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи артистсем те хутшӑннӑ. Вӗсен ӗҫӗсене республика шайӗнчи паллӑ артистсемпе режиссерсем хакланӑ. Чи пултаруллисем вара Чӑваш Енри халӑх театрӗсен «Тамаша» фестивальне хутшӑнӗҫ. Профессиллӗ театрсенчен пӗри – Пукане театрӗ. Ҫак эрнере тата тепӗр уяв – Пӗтӗм тӗнчери пуканеҫӗсен кунне паллӑ турӗ. Асӑннӑ уяв 14 ҫулта ҫеҫ пулин те ҫулсерен анлӑлансах пырать. Професси уявне мӗнле ирттернине пӗлме эпир Чӑваш пукане театрне ҫитсе килтӗмӗр. 72 ҫул Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче асамлӑхпа юмахлӑх тӗнчи хуҫаланать. Кунта паян 50 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен 20-шӗ пуканеҫӗ. Юлия Мельник театра 31 ҫул каялла килнӗ. Унтанпа Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ 100 ытла сӑнар калӑплама ӗлкӗрнӗ. Мӗнле калас, ҫӑмӑл ӗҫех мар тӗрӗссипе каласан. Ҫавӑнпа калаҫҫӗ пукане театрӗнче ӗҫлекен артистсем урӑх ҫӗрте те ӗҫлеме пултараҫҫӗ тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн хамӑрӑн вылянисӗр пуҫне хамӑр урлӑ ҫакӑн пек пуканене те пӗр чӗрӗ мар япалана пирӗн чӗретмелле. Кун пукане-ха, кун сӑнӗ пур. Пирӗн алӑра, сӑмахран, пулма пултарать патакӗ е пӗр-пӗр япала чӗрӗ мар. Кун сӑмси те пур, куҫӗ те пур, тути те пур. Кусемпе ӗҫлеме те ҫӑмӑл мар. Мӗншӗн тесен вӗсен кашнин хӑйӗн сӑнӗ, кашнин хӑйӗн, мӗнле калас, шухӑш-кӑмӑлӗ. Ӑҫта кӑна гастрольте пулман пуль кунта тӑрӑшакан артистсем хамӑр республикӑра, Раҫҫейре ҫеҫ мар, Болгари, Финлянди, Польша тата ытти ҫӗршывсене ҫитсе килнӗ. Сарпике юмахра тӗп рольсене Ольга Тарасовӑпа Петр Петров выляҫҫӗ. Ман пукане Сарпике. Илемлӗскер вӑл, питӗ ырӑ кӑмӑллӑскер. Чунӗ унӑн питӗ-питӗ ҫавӑн пек ҫепӗҫ чунлӑ вӑл. Пӗчӗк чухнех амӑшӗсӗр тӑрса юлать те ама ҫури амӑшӗпе ӳсет. Паллах, ашшӗ ӑна питӗ юратать, анчах та ашшӗн юратӑвӗ кӑна пире, хӗрсене вӗт-ха, сахалрах-ха вӗт. Сар диванта хӑйӗн телейне, хӑйӗн юратӑвне тупать. Артистсем каланӑ тӑрӑх, пуканесемпе ӗҫленӗ вӑхӑтра чи пӗлтерӗшли – тимлӗх. Вӗсен кирек хӑш сӑнара та калӑплама пӗлмелле, кашниех тӗрлӗ мелпе вылятса хускатмалла, калаҫтармалла, юрлаттарма та, ташлаттарма та пултармалла. Петя каларӗ ӗнтӗ, пуҫӗсем чӑнах та питӗ йывӑр. Кӗлетки вара ҫӑмӑл, урисем те пур акӑ унӑн, хай урисем те пур. Ҫакӑнта сӗтел ҫине тӑрататпӑр та вӑл туйӑнмасть те хӑш чухне, ҫавӑнпа та ялан пӑхмалла, питӗ тимлӗ пулмалла. Спектакльсенче вылякан пуканесене вара пӗтӗмпех ҫак пысӑках мар пӳлӗмре ӑсталаҫҫӗ. Режиссер спектакль сценарине килсе парать, ӳнерҫӗ эскизсем хатӗрлет, скульптор кӗлеткине тӑвать, ҫӗвӗҫ кӗпесем ҫӗлет. Пӗр пуканене ӑсталама 2 эрне кирлӗ, тепӗр чухне унтан та нумайрах вӑхӑт иртет. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн ӗҫченӗсем алӑ усса ларма хӑнӑхман. Уяв кунӗ пулин те репетицисем ирттереҫҫӗ, кулленхи ытти ӗҫсене чуна парса пурнӑҫлаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пуканеҫӗсен кунне ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчери поэзи кунне те паллӑ тӑваҫҫӗ. Поэзи вара кашниех чунпа таса пулма хистет, хӑпартланупа хавхалану туйӑмӗ кӗрет. Чӑвашсен авалхи ҫи-пуҫӗпе кӑсӑкланакан йӑхташсемпе ентешсене эрнекун Шупашкарти культурӑпа ӳнер институчӗ хапӑлларӗ. Унта чӑвашсен ҫи-пуҫӗ халӑх пуянлӑхӗ ятпа иртнӗ конкурса хутшӑнакансем илсе килнӗ тумтирпе тӗрлӗ капӑрлӑха хаклама май килчӗ. Вӗсене манӑн ӗҫтеш Мальвина Петрова та пахалама ӗлкӗрчӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсен пуплевӗ пекех тумтирӗ те хӑйне евӗрлӗ. Ҫи-пуҫа капӑрлатакан кашни эрешӗн, унӑн вырӑнӗн е капӑрлӑхӑн пӗлтерӗшӗ пур. Ун тӑрӑх ҫын хӑш йӑхран, хӑш сыпӑкран тухнине, мӑшӑрланнӑ е мӑшӑрланман, ачаллӑ е кил-ҫуртсӑр пулнине вулама пултарнӑ. Халь тӗрӗпе каварлӑхсен вырнаҫулӑхӗ пирки шухӑшлакансем сахал. Тури е анатри, республика тулашӗнчи чӑвашсен уйрӑмлӑхӗсене кӗнеке тӑрӑх мар, куҫпа курса, алпа тытса пахалама май пулчӗ куравра. Чӑвашсен йӑлипе амӑшӗ хӗрне е хунямӑшӗ кинне хӑй туприне пиллесе хӑварнӑ. Ҫапла кукамайсемпе асаннесен арчисенче упраннӑ, ламран лама куҫса пынӑ пурлӑха кӑлара-кӑлара савӑнтаракансем чылайӑн кунта. Ӗлӗк тӗрленӗ ашӑли вӗҫӗсем, халь ашӑлисем ҫӗтӗлнӗ те эпӗ хам уйрӑм тӗррисене касса хӑвартӑм. Чи хакли ман ҫак хушпу, кӗмӗл хушпу хунеме парса хӑварнӑ хаклӑ парне. Хӗрарӑмсен хушпӑвӗпе шӳлкеми, хӗрсен тевечӗсемпе мӑй ҫыххисем Кӗтерне патша вӑхӑтӗнчи тенкӗсемпе ярӑмланнӑ. Ку шӑрши пек хаклӑ еткерӗпе мухтанса та мӑнаҫланса каласа параҫҫӗ конкурса хутшӑннӑ хастарсем. Хамӑр ялтан те мӗн шырарӑмӑр ват ҫынсенчен, ламран лама, йӑхран йӑха куҫса пыракан япаласене тупрӑмӑр. Пӗрин асаннӗшӗ, вӑл тӗплӗ пулнӑ, пуян хӗрӗ пулнӑ, ашшӗсене раскулачить тунӑ, ҫав хушпу тухйисене пытарса усранӑ. Хӑш-пӗр япала сыхланса юлнӑ та ӑна мӗне валли усӑ курни вара паянхи кун та вӑрттӑнлӑх. Калӑпӑр, ачана ҫӗклесе ҫӳремелли тӗртсе тунӑ пир тӑрӑхне мӗнле ҫыхмаллине эпир тӗшмӗртеймерӗмӗр. Республикӑра пурӑнакан 100 ытла наци ҫыннисемпе чӑвашсем яланах туслӑ та лӑпкӑ пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин хастарӗсем ку эрнере Комсомольски районне ҫул тытрӗҫ. Унта ӗмӗр-ӗмӗр темиҫе наци ҫыннисем шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Каҫалсем пӗр-пӗрне хисеплесе, йывӑр вӑхӑтра пулӑшса тата уявсенче пӗрле пухӑнса савӑнаҫҫӗ. Ҫул ҫӳреве тухнисем Лисан ача пахчинче, Тукай Мишер вӑтам шкулӗнче пулса курчӗҫ, район ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Кашни ҫӗнӗ вырӑнта хӑнасене ҫӑкӑрпа, тӑварпа тата тутар халӑхӗн юратнӑ апачӗпе кӗтсе илчӗҫ. Ку, паллах, Комсомольски районӗнче пурӑнакансем хӑнасене яланах хапӑл пулнине пӗлтерет тесе хакларӗҫ пуҫтарӑннисем. Малалла халӑх ассамблейин хастарӗсем ҫавра сӗтеле пуҫтарӑнчӗҫ. Унти ертӳҫӗ Лев Кураков ҫакнашкал сӗнӳ пачӗ. Пирӗн Мускава кайса ассамблея ӗҫ-хӗлӗпе паллаштармалла. Малалла талпӑнсан ҫеҫ пирӗн ҫитӗнӳсем пулаҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Ҫакнашкал ҫулҫӳревсем Чӑваш Енре халӑхсем епле пурӑннине пӗлме май параҫҫӗ. Тӑван чӗлхе мултан та хаклӑ. Мурманск облаҫӗнче пурӑнакансем чӑваш кун-ҫулне, культурине, йӑли-йӗркине пачах та манмаҫҫӗ. Ҫурҫӗрте 20 ҫул ытла Чӑваш Ен культура автономийӗ хастар ӗҫлет. Чӑваш Ен культура автономийӗ «Акатуй» ятлӑ ансамбль пуҫарнӑ. Унӑн хастарӗсем Мурманскра тӗпленнӗ чӑвашсем. Ольга Мердина 12 ҫул пурӑнать кунта. Ҫурҫӗрти йӑхташӗсем валли вӑл ансамбль хастарӗсемпе тӗрлӗ уявсемпе концертсем ирттерет. Ҫурҫӗр флотӗнчи ҫар чаҫӗсемпе карапӗсем ҫине те тухса ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Пире мӗнле кураҫҫӗ, пирӗн костюмсене, мӗнле хитре костюма кураҫҫӗ, уже ҫӑварӗсене карса пӑхса тӑраҫ, кӑҫтан эсир, кӑҫтан, мӗнле кунта, пирӗн те сирӗнпе пӗрле юрлас килет тесе калаҫ. Мурманск тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсенчен чылайӑшӗ ҫар ҫыннисем. Алексей Порфирьев Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫурҫӗр флотне вӑл ҫар училищине пӗтернӗ хыҫҫӑн лекнӗ. Халӗ Раҫҫей Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ятарлӑ подразделенийӗнче вӑй хурать. Ҫурҫӗрте пурӑннӑ май чӑвашсен пӗрлешӗвне кӗме шут тытнӑ. Чӑваш Енрен тухса кайман пекех туйӑнать. И ҫавӑн пек эпир тӗл пулса калаҫни питӗ кӑмӑллӑ, чуна илет, мӗнле калас, тӑван енрен кайман пекех. Эпир килте те чӑваш чӗлхине нихҫан та манмастпӑр, килте мӑшӑрпа чӑвашла калаҫатпӑр. Кашни ҫулах отпуска яла каятпӑр анне патне. Ялта ачасемпе никам та вырӑсла калаҫмасть. Те манӑн ачасем вырӑс хулинче пурӑнаҫҫӗ пулсан та, ачасем пурте чӑвашла та пӗлеҫ, чӑвашла та ӑнланаҫ. Пушшех те ҫакӑн пек тӗлпулусем Мурманский область, Мурманск облаҫӗнче пире чӑваш чӗлхине манма мар, наоборот, аталанса пыма пулӑшать. Ҫурҫӗрте пурӑнакан йӑхташсене савӑнтарма делегаципе пӗрле Чӑваш Ен артисчӗсем те концертпа килчӗҫ. Ку пуриншӗн те чӑн-чӑн парне пулчӗ. Чӗмпӗр хулинче Владимир Нагорнов скульпторӑн «Самана, меслет, сӑнар» ятлӑ куравӗ пырать. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем унпа маларах паллашнӑччӗ ӗнтӗ. Халӗ ӑстан ентешӗсем хак пама пултараҫҫӗ. Владимир Нагорнов Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш. Куравпа Дина Кустова корреспондент та паллашрӗ. Анне монуменчӗ Константин Иванов, Петӗр Хусанкай, Иван Яковлев палӑкӗсем, 12 тенкел роман сӑнарӗсем. Ҫак тата ытти ӗҫсемпе паллӑ Владимир Нагорнов. Ун ҫакӑн чухлӗ ӗҫӗсем пӗтӗм тӗнчипе саланнӑ. Кунта Чӑваш Енче кӑна мар, Раҫҫейре кӑна мар, вӑл даже вон инре те. Ытти ҫӗршывсенче те пулнӑ, унта йӗр хӑварнӑ хӑйӗн памятниксем туса. Так что эпӗ унпа савӑнатӑп. Унра ҫын теме пӗрремӗш чи ҫынлӑх вӑл. И Турӑ панӑ была талант. Хӑй художник ҫакӑн пек пысӑк ӳссе ҫитнӗ шая, вӑл ҫакӑн пек паллӑ ӗҫсем туса ҫини. Владимир Нагорнов ӗҫӗсем чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине, историне сӑнлаҫҫӗ. Ҫак куравра паллӑ скульпторӑн пӗтӗм ӗҫӗсем мар пулин те ҫак кӳлепесенче автор пурнӑҫне, ҫулсерен ӳссе пыракан ӑсталӑхне йӗрлесе тухма пулать. Скульптура чӗлхи вӑл питӗ универсальлӗ чӗлхе. Ӑна ытти чӗлхесем ҫине куҫарма кирлӗ мар, ӑна кашни ӑнланать. Ҫавӑнпа та мана паян вышкайсӑр эп хама телейлӗ ҫын туятӑп. Каларӗҫ паян Нагорнов телейлӗ ҫын тесе. Мӗншӗн тесен, чӑнах та скульпторӑн хӑйӗн пурнӑҫӗнче пӗр-икӗ ӗҫ тума ҫакӑн пек монументальный ӗҫ туса лартсассӑн вӑл, паллах, уже халӑхра юлать. Тӑма, гипса, мрамора, чун кӗртме кашни скульптурӑпа уйрӑм истори каласа пама пултарни чӑн-чӑн ӑстана уйӑрса тӑратать те. Ҫирӗммӗш ӗмӗрти спорт ӑсти Александр Тихонов биатлонист Чӑваш ҫӗрӗ ҫине килсе кайрӗ. Олимп вӑййисен тӑватӑ хут чемпионӗ тата кӗмӗл призерӗ хӑй ячӗпе хисепленекен спорт шкулӗнче пӗрремӗш хут мар. Унӑн юлташӗ Николай Михайлов ҫак шкул пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ чухнех ҫурхи тумла ятпа ӑмӑрту пуҫарнӑ пулнӑ. Унӑн черетлӗ старчӗ хальхинче те вун-вун спортсмена пуҫтарчӗ. Ҫуркунне ҫывхарать, йӗлтӗрҫӗсен сезонӗ вӗҫленет те, ҫавӑнпа ӑмӑртусем хӗрӳрех те хӗрӳрех пулса пыраҫҫӗ. Чӑвашран тухнӑ Владимир Воронков Олимп чемпионӗ ячӗпе Канаш ҫӗрӗ ҫинче ӑмӑртусем пулса иртрӗҫ. Ун хыҫҫӑнах йӗлтӗр спортне килӗштерекенсем тепӗр паллӑ чӑваш спортсменне Татьяна Акимовӑна ҫул уҫса панӑ Лапсарта старта тухрӗҫ. Кунти трассӑна йывӑр тесе шутламастӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир тепӗр хуласе те каяпӑр, и унта кӑшт йывӑртарах. А кунти трассӑна тренировкӑри пек шутлатӑп эп. Ҫапла трасса йывӑр мар, анчах пилӗк ҫухрӑмпа танлашакан ҫаврӑма иккӗ, виҫҫӗ, улттӑ, вунӑ хут хутламаллине ӑнкарсан ҫурӑм ҫине тар тапса тухать. Ӗнер анчах аса илсе тӑтӑм. Ҫакӑнта вӑрмантан тухакан финиша килекен ҫул ҫине пӑхсан, хӑҫан ман хӗр сиксе тухать-ши, хӑҫан ман ывӑл сиксе тухать-ши, ҫавсене пӑхап, миҫемӗш килет-ши тесе пӑхаттӑм. Таракан пек чупса тухатчӗҫ кунта. Паян вара тӗнче кубокӗн призерӗн амӑшӗ тӑван хӗрӗ Норвегире ҫӗршыв ят-сумӗшӗн тупӑшнӑ вӑхӑтра ытти чӑваш ҫӑлтӑрчӑкӗсемшӗн хӗпӗртет. 123-ҫӗн вӗсем. Республика районӗсенчен тата Чулхула, Чӗмпӗр, Мари тӑрӑхӗсенчен килнӗ йӗлтӗрҫӗсем. Чӑвашсен мухтавӗ Владимир Воронков Олимп чемпионӗ. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинчи чи вӑйлӑ биатлонист тӑватӑ хут Олимп чемпионӗ Александр Тихонов куҫӗнче ӳкме юраманнине чухлакансем пурпӗрех ята ямарӗҫ. Вӗсем кунта килни пире хавхалантарни, ҫамрӑксене явӑҫтарни тата вӑй парать пӗтӗм халӑха, пӗтӗм ҫамрӑксене. Горжусь тем, что в этих стенах Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак шкула Николай Михайлов никӗсленӗ. Кунта уҫӑлнӑранпах вӑй хурать Татьяна Акимова амӑшӗ. Ҫакӑнпа мухтанатӑп. Ун тӑрӑшулӑхӗпе ҫитӗннӗ спортсмен тӗнче кубокӗнче ылтӑн, пӑхӑр медальсем ҫӗнсе илчӗ. Биатлонти пӗрремӗш чӗкеҫ вӑл Татьяна. Халь ун тӗслӗхне курса ыттисем те ҫӗнтерме пултарнине ӗненеҫҫӗ. Тумла тумлать те чул алтать ҫурхи тумла ятпа 23-мӗш хут иртнӗ ӑмӑрту ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗ. Район администраци пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвӗ Муркаш районӗнче те иртрӗ. Кӑҫалхипе ӑна 19-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Пурӗ 33 команда хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Вӑл шутра Муркашсен республика тӗп хулинчи ентешлӗхӗ те пулчӗ. ПИП чупу хыҫҫӑн старта учительсен командисем тухрӗҫ. Хӗрарӑмсен пӗр километр, арҫынсен 3 километр чупма тиврӗ. Калайкасси шкулӗнчи вӗрентекен Эльвира Петрова спорт ӑмӑртӑвӗсене яланах хастар хутшӑннине пӗлтерчӗ. Май килнипе ӗнтӗ кашни ҫулах хутшӑнкаланӑ. Пирӗн шкул кашни ҫулах тенӗ пек малтисен ретӗнче. Ачасем Муркаш районӗнче пӗрремӗш. Ачасем хӑйсен ӑмӑртӑвӗнче ӗнтӗ пӗрремӗш яланах пыраҫҫӗ. Йӗлтӗрпе чупассипе спартакиада кӑҫал та вӗсем ҫӗнсе илчӗҫ. Пирӗн учительсен вӗсенчен юлма юрамасть. Старта ҫамрӑксене ҫеҫ мар, ҫулланнӑ ҫынсене те курма кӑмӑллӑ пулчӗ. Вӑл шутра 82 ҫулхи Владимир Николаев. Маттур та хастар, пур ҫӗре те ӗлкӗрме тӑрӑшакан сумлӑ ватӑ ыттисемшӗн чӑн-чӑн тӗслӗх. Хамӑн кӑмӑлпах килтӗм эп кунта. Все равно килтӗм. Килтӗм. Каждый ҫулах килетӗп эп ҫакӑнта. Вӗрентекене ӑмӑртӑвӗ те пулать, вӗрентекен ячӗпеле ун чухне те килеп. Анкарти хыҫӗнче прям Козмак пур. Козмак. Патӗнче унта ҫавӑн пек лаптӑк пур школ умӗнче. Ҫав лаптӑкра яланах ярӑнатӑп. Йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвне хутшӑнакансен шучӗпе тупӑшура ҫӗнтерӳҫӗсемпе кая юлакансем ҫук. Чи пахи – пӗр-пӗринпе тӗл пулса калаҫни, сывлӑха ҫирӗплетни терӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ спутника тухни мӗнпур чӑвашшӑн пысӑк парне пулса тӑчӗ. Хӑйсен савӑнӑҫне ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем пӗлтереҫҫӗ, сӗнӳсем параҫҫӗ. Чӗмпӗр облаҫне те чӑваш передачисем ҫитрӗҫ. Эпир куратпӑр телевиденипе те, радио та итлетпӗр. Урӑх регионта пурӑнакан ҫынсемшӗн вӑл тата хаклӑрах. Пӗтӗм тӗнчене тухакан чӑваш передачисем. Вӗсем нумай-нумай ачана чӑвашла вӗренме, чӑваш чӗлхине ӑша хывма пулӑшӗ тесе шухӑш, пулӑшӗҫ тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Унта сирӗн ҫавӑн пек ярӑм пур. Чӑвашла калаҫма вӗренер. Вот ҫавна ӗнтӗ ачасем те пӑхаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗрне-пӗри эс миҫе сӑмах пӗлен унта. Эс миҫе вӗреннӗ, эп миҫе вӗреннӗ. Ҫавӑн пек пирӗн ӗнтӗ ӑмӑртусем пыма пуҫларӗҫ унта пирӗн. Вольскинче чӑвашсем пурӑнакансем, Саратовра пурӑнакан чӑвашсем, кӳршӗ ялсенче пурӑнакан чӑвашсем калаҫҫӗ. Только ҫавӑн пирки калаҫҫӗ. Ну, ҫавӑн пирки анчах мар та, ну, калаҫҫӗ. Эсир илтӗрри, кордӑрри, чӑвашсене кордӑрри, хамӑн тери юрлаҫҫӗ, хамӑн тери ташлаҫҫӗ. Эсир, например, не только чӑваш конта пирки, а ялсене тухса, ялта ҫырса илсе кӑтартмалла пултӑр. Татарстанра нумай чӑваш, Пензенский облаҫра чӑваш, Крымра та чӑваш нумай, мӗнре чӑваш нумай, Ульяновский облаҫра Саратовский чӑваш, унта пурӑнакансем пит пӗлесшӗн истори чӑваш. Манран ыйтаҫҫӗ, стан чӑвашсем арасланса кайнӑ, стан тухнӑ чӑвашсем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗнчи ҫӗнӗлӗхсене республикӑра тата Чӑваш Ен тулашӗнче тухса тӑракан хаҫатсем те пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ пирӗн ҫӗнӗ проектсене пахалать. Ӗҫтешсем черетлӗ номерте ирхи салам кӑларӑма ертсе пыракансемпе паллаштараҫҫӗ. Алена Арсентьева тата Василий Васин. Камсем-ши вӗсем ахаль пурнӑҫра? Епле майпа килсе ҫитнӗ-ши телекурава? Ҫамрӑксен хаҫатне вулакансем ҫак вӑрттӑнлӑхсене пӗлеҫҫӗ те ӗнтӗ. Хаҫат вуласан, телекуравпа туслашсан эсир те нумай ҫӗннине, ыррине пӗлме пултаратӑр. Пирӗнпех пулсамӑр. Наци телевиденийӗ сире ҫирӗп сывлӑх сунать. Канмалли кунсене кӑсӑклӑ та усӑллӑ ирттермелле пултӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.